el control, digamos, de En los general, los ministerios todas de estas cosas Agricultura. son porque lo que hay que limpiarse en los gobiernos. Mira esa estafa de la unidad. Yo estoy seguro y me conto lo que sea de que el ministerio está involucrado en la cuestión. Pero obvio. Porque como ¿Qué pasó? una universidad hicieron una ley en que la gente que fue torturada, que tuvo problemas políticos con la dictadura, Prisioneros políticos. tuviera la facilidad de seguir estudiando si no habían terminado sus carreras, que se yo, etcétera, etcétera. Pues a muchos no les prohibieron ir a la universidad, hubo muchos movimientos contra la educación. Entonces, les dieron una beca de 9,5 millones para que terminaran una carrera.